Nyob zoo peb ib tsoom Hmoob sawv daws, lub sij hawm no yog 7 teev mus nrab, hais yav tsaus ntuj lub 3 hlis ntuj hnub tim 8, kuv Paj Tha Qab Choj tshawb tau cov xov xwm ntiaj teb los tso rau koj thiab kuv peb tau mloog thiab tau hnov. Peb sab no ces yog sab qub na, tab sis tiv lawv tawm tshiab ces peb cia li ua nas nkais mus txais cua rub los rau koj thiab kuv peb tau mloog. Peb Hmoob ces pom hluas ua txij twg peb muab coj los kaus pis qhia rau koj thiab kuv peb xwb. Tsoom Hmoob nej sawv daws, tam sim no AI ntse kawg nkaus lawm. Cov tsov rog tid mas yog koj tsis saib koj tsis mloog mas koj muab AI coj los hais nws tsis muaj tseeb. Es thov caw peb cov qub nom qub tswv, kas mas das, kas lus npua, kas lus nees los rau peb mloog lub tsam thawj ntawm no, kuv yuav muab coj los piav pem rau peb tau hnov thiab tau paub. Yog Lav Xias thiab Ukraine kev sib ntaus sib tua lub sij hawm no dej hlob ces zoo nplov cav, ces Ukraine siv Ukraine cov nyoj hoom xab maim Soviet Mi-29 mus tua rau teb chaws Lav Xias cov chaw uas txhab mos txwv thiab nim no txhab uas ua lam dav qhuav los yog txhab nroos nyob rau lub xeev Donetsk. Donetsk ne tsis yog ib lub me me os, Donetsk los yog ib lub kheem loj loj, txog txij lawv yuav muab tsa ua tias xav thab lab nab Donetsk na, ces yeej yog ib lub kheem loj kawg ces lawv muaj lub txhab mos txwv thiab muaj cov txhab uas lawv zais cov ua lag dav qhuav, txhab roj txhab ub txhab no coj tuaj tso rau ntawd yuav npaj nias tsam. Tab sis Ukraine noog liaj noog tus tis ncab SSB lawv qhia hais tias nyob rau thaj chaw ntawm no phib kab li no, nim no liaj dawb liaj dawb ntawm nim no npua loos mus rau nram uas nim no xav mus kheej npaum li no mais no na ces noog liaj noog luv noog tus tis ncab rau ntua tib teb rau Lav Xias nim no cov txhab mos txwv thiab txhab nroos, txhab zaub txhab mov txhab quav txhab roj ua nws kub hnyiab nco pa pes lug qhov txhia qhov chaw xwb. Muaj ceem kawg nkaus, lom zem qhov ntawm no ua rau Lav Xias yeej xav tsis thoob li. Dhau li ntawd nyob rau puag sab Lav Xias teb sab ntuj niag ntuj tim ub, puag nram hiav txwv dub rau sab tid, lawv hu hais tias lub kheem los yog lub nroog Krasnodar. Qhov no nej hnov hnov hais tias noog liaj noog luv yeej ya ya mus yuj rau qhov ntawd mus muab kab npauj kab xi xi txhawv ntawd thiab nws ces xa ua lub qhov roj ntawd mus rau ib lub txhab roj ntawd ua nws ncho pa lug, yog Ukraine mus tua ntawd xa ua nws fais fab mas ncho pa lug qhov txhia qhov chaw. Dhau ib qho ntawm no, Lav Xias cov tub rog peeb zeej peeb muag mas tsis zoo li thaum ub lawm na, es yuav tuaj mus txog koom luab thiab koom pha thiab no. Tam sim no ces Lav Xias cov koom kam las no mas 20 leej 30 leej, ces lawv tab tom xob muaj ib pab kwv lees li ntawm 200 leej yuav tuaj mus mos sab teb chaws lawv hais tias Zaporizhzhia nram no rau qhov Ukraine txeeb tau lawm, ces lawv tuaj mus rau nram no ces yog plaub lub tsheb thauj quav thauj zis thauj mab thauj nkeeg thauj mov noj, plaub lub nrog rau ob lub luv tham T-64, ya tuaj mus rau nrog cov tub rog ntawd tuaj mus rau sab Zaporizhzhia, tab sis tsis muaj hmoo ces tuaj txog rau qhov ntawd cia li tuaj so ntawd lawm. Yog muaj hmoo ces nim no cia li rov qab mus tsev, tsis muaj hmoo ces cia li tuaj so rau ntawd lawm ces txhais tau hais tias mas lawv muab tua tuag ntawd coob kawg nkaus li. Yog ces qhov ntawm no yog nram Zaporizhzhia. Dhau ib qho ntawm no yog ib qho xov hnov lawm hais tias yawg nom tswv Zelensky Ukraine tau mus muab dej siab dej ntsws rau nws cov tub rog Ukraine nyob rau tom lub nroog lawv tias Donetsk no, mas nws mus muab dej siab dej ntsws rau nws cov tub rog muaj lub niag peev xwm uas khoom plig rau cov tub rog muaj peev xwm tua tau nim no Lav Xias los tau 4 xyoos no. Tam sim no hnov hais tias cov av uas ib txwm thaum Lav Xias txeeb tau 4 xyoos los no tam sim no lawv muab tau 400 tas las kis lus mev no, 400 tas las kis lus mev kuv tsis paub xyov yog qhov tas las ho yog mus li cas lawm thiab na. Dhau ib qho ntawm no xov noog hais tias yawg hlob Putin hnub no hnov hais tias yawg Zelensky tuaj mus rau tod no yawg Zelensky rov qab los lawm thiab ho hnov hais tias lub teb chaws Saudi Arabia cov teb chaws tim Amelikas lawv toob kas yuav yawg uas nim no Zelensky cov ua lag dav qhuav es noog liaj noog luv noog tus tis ncab uas es lam muab coj tuaj pab koj es nim no Ukraine muab txhom tau tus me ciaj ciaj, Ukraine muab coj mus haus dej haus cawv tas ntxiv plab ntxiv plawv rau. Tam sim no lub ntiaj teb mas sib tw tuaj mus yuav Ukraine cov nroos no coj tuaj mus ua rog rau nim no lub teb chaws Iran es pab tua Iran cov uas nim no peb plaub caug phav thiab txais nej cov no yog ua li cas no ces no, yog muab ua no hauv peb pom lawv yeej muab tso tawm ntau. Yog kam ua peb zaug niam lawm, yog hais tsis tau lus li ntawd lawm ces yog lawm, tsis dag nej los kuv tsis zoo muab share rau nej. Lawv noog yog ces tham qhov no na. Cas yog luag nej ib txhia nej pom mas nej xav luag ib tug nom 70 tawm xyoo, yus mob siab mob ntsws thaum twg lawv noog tej qhov no cas yus muaj meej mom, yus muaj a naj, yus cov riam phom luag tsis yuav ua cas yus khiav cov ne yus khiav txhom tau ntawm nim no es las thiab lawv los muab coj mus ntxiv plab ntxiv plawv ntxiv dej ntxiv cawv ntxiv laj ntxiv raum lawm xwb. Ntiaj teb yuav sib tw tuaj mus yuav no yus cia li tham qhov no zoo nkaus li thaum lawv hais zaj dab neeg tias Xuas Nas hais rau Pov Vaj, koj tseem tua pem Mus Xuas thiab xav Mus Kheej los? Koj tseem tua hnub twg no ces hle tsis tau lub koj mos. Ua, kuv ua rog no kuv ua rog phwj koj xwb ua cas muam xav. Thaum cov laus hais dab neeg zoo li ntawd. Cov dab neeg no yog ib co dab neeg uas txaus luag ntawm Pub Theej kiag mas thaum mas yog hais xwb, ho yog Pub Theej daim duab ntawd mas peb pom kiag tham hauv ntawd. Cov yog tsis yog lawv muab qhov los tham ntawd lawv muab coj los txhais li ntawd na. Cov yog tsis yog AI na tiag tiag na. Yog mus hais ob zaug peb zaug tsis tawm suab lub caj pas tiv qha ib yam li tej thaum peb tiv qha peb yog ua peb plaub zaug hais tsis tau tawm li. Xav ua yog plawv los yog luag nres yog luag nres qhov ntawd txaus luag thiab ces yog. Dhau ib qho ntawm no, Lav Xias tua Ukraine lub khav khiv tom qab hnov qhov no lawm ces Lav Xias tsis siab lawm ces yog Pub Theej xaj kiag cov mus txwv phom loj ya tuaj mus rau teb chaws Ukraine mas heev tsis heev, tua rau lub nroog Kharkiv mas ua nws vaj tse ntsoog lawm tag nrho lawm ntau kawg nkaus, ua rau neeg tuag li kaum tawm leej mob li caum caum leej xwb. Yog tab sis yog Suav thiab Lav Xias los yog hais tias Amelikas thiab Ixayees tua teb chaws Iran thiab tua pem Lebanon mas tua tsis raws kev raws cai. Yog li koj mus tua lawv tod koj cia nyem tuaj mus ncaj lawv tsev xwb ne. Thov ua lub ntuj av raug, rau qhov tias lub ntuj thiab daim av tsim cov neeg muaj txawj muaj ntse, tsim cov neeg muaj Vajtswv, tsim cov neeg Vajtswv muaj lawv sib ntaus sib tua mas kuv mas tiam no kuv zoo siab tshaj plaws, kuv tsis tau ua nom ua tswv los tsuas kuv pom lawv sib tua xwb na. Nej mam mloog, kuv tsis xav tso yawg Siv Yis thiab yawg ua nim no yawg Thoob Ntxhw nkawd los pais rau hauv no mas, o, peb tseem tshuav ib co Hmoob zoo mas, thaum peb Hmoob muaj teb chaws ntuj, tau ob hnub Thoob Ntxhw tsis kam dai tus tshij xiav lawm. Dhau ib qho ntawm no, tam sim no Suav thiab Lav Xias thiab Amelikas lawv hais tias tua dhau cas Mes Kas mas Mes Kas tsis nroo. Lav Xias yuav nyiam tua Ukraine npaum cas los yog Mes Kas yeej tsis nroo na. Tab sis hnub no Mes Kas thiab Ixayees mus tua tid mas yog Suav thiab yog Lav Xias mas nroo kawg nkaus na, lom zem kawg nkaus yog. Dhau ib co av ntawm Ukraine thiab Lav Xias sib ntaus sib tua los tau plaub xyoos no, ces Lav Xias cia li muab pab kaj ua ke es kraj los txog lub vij ceeb no tsis mus tsis los, tab sis hnub no Ukraine muaj cuab kav xeeb tau 400 tas las kis lus mev lawm. Yog, ces lom zem kawg nkaus li no cov yog na. Yog xov xwm muaj ntau tib pliag no kuv mam rov qab muab piav rau koj thiab kuv hais txog ntawm Pakistan thiab qhov ntawd yog tsis txaus no ces cia lwm phaj, yog txaus no los kuv muab piav rau koj thiab kuv peb ntawm no. Kev sib tham cia lab cas ntawm Iran thiab yawg hlob Trump Amelikas ces yawg hlob Trump tias tsis muaj lawm, twb sib tham ua ntej ntawd twb tsis haum tas no sib tua vaj tse neeg, nej cov nais tub rog nais tub thawj twb tuag yav tas lawm. Nej txoj kev phem txhawb cov teb chaws tid ua rog los tau 46 xyoo no twb tsis tus, hnub no nej ho yuav kom lawv cia lab cas mas? Qhov cia lab cas ces nej tsa chij dawb ces pauv nom pauv tswv ces pauv nej lub teb chaws ces tus xwb. Ho yog nej yuav 46 xyoo los nej txhawb cov neeg tid ua phem tas zog rau sab teb chaws tid kom cov teb chaws tid tuaj nej tog xwb. Hnub no tseem yog cas? Hnub no los ces yeej mus tua tiag tua tiag, peb swb ces peb rov qab, nej swb ces nej cia li tsa chij dawb xwb mas thiaj yuav muaj mus. Thov lauj, thov lauj, yeej mus sib ntaus sib tua tiag na. Dhau ib qho ntawm no lawv yeej muab txhais tab sis mas kuv yuav muab txhais mus tsis txawv li hauv no, luag hais hauv ces tab hais lub teb chaws Askiv hnov hais tias yog Amelikas thiab yog Ixayees nkawd tua tau ib tug uas nim no muas lwj rau nram kev ntawd tab sis mas nkawd tsis yuav. Ces Askiv tias nej tsis yuav no ces Askiv yuav tuaj thauj mus yuav kub no na. Ces yawg Amelikas tias, Thaum kuv kom koj tuaj nrog kuv tos kev no, koj tsis tos, tsam no nws mus lwj tuag ntawd cia nws nyob nrad, koj lam tuaj yuav kub kuv yuav lam kam na. Qhov no txhais tau tias thaum Amelikas hais tias kom Askiv pab Amelikas, Askiv tsis kam ces tam sim no ces Yixalayees thiab Amelikas nkawd koom siab tua ces cov niag Iran mas lawv tsis tau mus pem teb os, lawv mus saum ntuj tab sis lawv hais tua hauv no txog, lawv tias rau phav thaj chaw lawm no, koj xav tias rau phav thaj chaw no npaum li cas na? Tej vaj tej tsev tej cov mias cov kheem nais npab phuab toom mis hoob kas hoob ke tej no ces yeej lawm tag nrho du lug yeej tsis tshuav ib qho li. Yog mus npaum li no na, ces hnub no ces Askiv hais ntawd ces yog Amelikas tias, Nws mus lwj tuag nrad los cia nws tuag nws ho, cov kub los nws nyob nrad lwj ho, peb lam nej tuaj nqa cov kub mus na, nws nyob nws nrad, hais tias yog peb luam tuag nws nyob nws nrad ho. Kuv muab txhais li no rau koj thiab kuv peb li no. Dhau ib qho ntawd no Amelikas thiab Yixalayees tua Iran no yog rau phav thaj chaw mas tej chaw mas loj me los tsis paub cas rau phav thaj chaw ces tsis dog dig li. Dhau ib qho ntawd no Yixalayees tua Iran ib lub qhov roj mas loj tsis loj qhov no mas nej yuav tau hnov na. Ob hnub ntawm ib mas hnov tias teb chaws Lav Xias mas cov neeg ua lag no coob tsis coob, ho nyob rau teb chaws Thaib los nej hnov tias cov neeg ua lag ntawd coob tsis coob. Tam sim no nyob rau lub teb chaws Iran ntawm na, hnub no Yixalayees tua teb lawm lub qhov roj, lub thaj roj mas loj tsis loj no mas ntuj tsoos ntais teb tsoos di voob vog kiag lub niag teb chaws Iran no saum ub. Li 24 los twb tsis tau teev ces ntuj xob nroo ntws ib tog los ces los nag saum ntuj los. Thaum los nag saum ntuj los mas lawv mus cug cov dej nag ntawd tsis yog nag, dej nag mas yuav tsum los cov ntshiab ntshiab na. Thaum lawv mus cug cov dej nag no mas cov dej nag nim no nro nro thiab cov dej nag dub thiab cov dej nag muaj roj, mas lawv paub tias cov huab saum ntuj saud ces yog cov roj sawv daws saud lawm. Mas qhov no mas tsis yog ua rau ua nim no lub ntiaj teb puas tsab puas tsum, yog ua rau lub teb chaws Iran mas yog tuag sib tub sib niam zaum no li ntag. Cov neeg nyob cov uas khiav lawm ces khiav lawm, cov tsis khiav ces zaum no yuav pom dua. Tsis tau pom dua ib zaug zaum no dej nag los saum ntuj los, los cov kua thaum lawv cug tau tej tais dub nciab kua roj nrog ntawd tib si. Dhau ib qho ntawm no, zaum no yog ib zaug uas loj tshaj plaws li, tsis tau pom dua. Lub peb hlis hnub tim 7 rau hnub tim 8 no ces cov nag lawv tua vas thib 7 xwb ces vas thib 8 xwb ces twb los nag lawm ces lawv twb mus pom cov dej nag ces twb zoo li no lawm ces cov pej xeem lawv yeej paub kiag tias zaum no ua hej ua npog lauj, zoo nkaus cov dub nciab saud los ces lawv mus cug ces tau ib co roj nrog los no thiab los saum ntuj los li ces kev ploj thiab kev tuag los rau lub teb chaws Iran ua loj ze tiag tiag, lawv yeej mus sib ntaus sib tua na. Peb Hmoob mas peb hais raws li qhov lawv hais xwb, tab sis nej yuav tsum ceev faj qhov AI na. AI yog ib yam uas tseem ceeb ua rau neeg ntse tam sim no. Ib qho khauj ntawm no mas raws li kuv muab ntsia thiab uas tub txawg tub ntse lawv tias AI. Tam sim no tub txawg tub ntse nyob rau sab tom Iran lawv hais tias lawv tua tau American tuag lawm nim no coob leej tus ntau tus li 500 tus, ho mob los lawm coob kawg, tab sis Meskas muab lub voj, mob voj tuag no npog lawm xwb, tab sis Meskas mas tuag lawm coob kawg nkaus li. Meskas tsis yog tuag rau tus li Meskas hais hauv no, yog xov xwm AI, lawv hais kuv ntsia mas yog AI xwb, hais kev mob kev nkeeg mas tuag lawm coob kawg nkaus. Yog, tab sis qhov no yog AI xwb, yuav tsis muaj tseeb na. Muaj mas Amelikas tsis hais los cov nav khom nav khoj tid yeej hais lawm, peb mam mus ntsia mus rau sab tid. Yog, dhau li qhov ntawd tam sim no cov nkauj nyob ntawm Iran muaj khiav ua nruab dej ces tam sim no ces yeej tsis muaj ib lub nyob rau saud li lawm no xwb. Dhau qhov ntawm no qhov xov uas Iran mus tswj hwm nyob rau tom lub nroog los yog qhov dej lub tshib lawv tias Hormuz no ntawd, qhov ntawd mas lub teb chaws Iran tias cov nkauj dhia los ntawd muaj peb plaub lub ces ua ntshav si lawm rau ntawd ntag, ua nws ntau rau tim kwj ha lawm ntag, lawv mus taug tid ces kub tsa thib rau tid ntag no. Tab sis qhov no yog tsis tau muaj txhais teb chaws hais, qhov no yog khauj ntawm lub teb chaws Iran hais, ntiaj tej uas yog AI xwb. Peb mam mloog qhov kom tseem ceeb na, koj tsoom saib ces koj tias yog lawm lauj no, tab sis tej zaum yog AI xwb. Yog, dhau ib qho ntawm no yog tseem tshuav ob peb nas this no kuv muab coj los piav rau koj hais txog ntawm lub teb chaws lawv hais tias thov lub ntuj lub teb pab kom yeej mus muaj qhov no tshwm sim thiab na. Lub teb chaws Pas lub niag sib tham thiab lub niag teb chaws A Kas lub niag sib tham sib ntaus sib tua ntawm ciam teb mas ua nws kev ploj kev tuag mas lawm ntau kawg nkaus. Cov Pas Kis Tham txeeb teb txeeb chaw tuaj mus rau A Kas Nis Tham li 35 kilomev lawm, yog muaj ceem kawg nkaus. Yog tej no ces muab piav lus paj paws tso rau koj thiab kuv peb sib txeeb av ntawm ciam teb, thov koj yeej mus sib ntaus sib tua na. Dhau ib qhov ntawm no yog qhov uas tam sim no hnub no yog vas thiv nrag hmo vas xaum thiab no mas nej ntsia nyob rau nws yog teb chaws no mas kuv tsis paub li, tsis yog understand na, tsis yog AI tiag tiag na. Cov pej xeem qw pab thuab yawg hlob Trump hais tias kom muaj qab ntxhiab tsis yuav mus pab Israel, tej nyiaj yog nyiaj Meskas li nyiaj, cas tsis cia pej xeem Meskas siav, tsis pab pej xeem Meskas, mus pab rau Israel no mas qw coob tsis coob tab sis cov tas luaj lawv nyob lawv ncig ua yees, cov qw mas qw, yog koj yog neeg citizen na koj tsis tias ib ntsis lawv nthe koj ces kho siab zim xwb ntag. Ces yog peb cov Hmoob ne nyob twj ywm. Ib pliag tom no kuv yuav tso uas niam Xeeb, niam Neeb Nplua Nuj, Maiv Xis thiab kuv yuav tso Nkauj Kab Lias tus hle liab qab rau peb ib txwm pom tawm los. Cov no yog tim uas nim no Hmoob Nplog, tim koj, koj yuav paub Kab Lias liab qab koj mus yuav tau tse. Ha, tus yawg poj cua yawg cua yuav Nkauj Kab Lias ntawd nyob kuv no na. Maiv Xis tus txiv yuav mus yuav Maiv Xis ntawd cov neeg tsa lawv qhia kuv los ho, tab sis nej tsis tau tawm xwb phim pab. Hmoob Amelikas no peb mam sib ntsib dua rau lub 3 hlis ntuj hnub tim 9 los yuav txog tom ntej mas lom zem kawg rau peb cov Hmoob Amelikas uas tsis tau pom rau poj niam, cia li yuav Maiv Xis thiab yuav Kab Lias tuaj plawv ntse kiag kom tuaj mas ua lom zem kawg.